colli fy hun, ffeindio fy hun, getting lost, letting go. Gareth a Rhys yn wena I gyd. Dwi ysu am fwy. Mae'r dudalen hyn o'n lan. Fi yw awdur fy nhangyd. A'r taxi'n ein tywys yn dywysogion y nos. Alright, drive, is it tonight? Been out long. Finishing late. Paramedics fel paratroopers yn stormio diffeithwch i'n cylfynu. Chwydfa o bolystyrene a bagiau siop chips yn leinio stymog y stryd. A mewn â ni I gysgod y dafarn ddieffyg. Ti'n mwyn yn ôl dy fi gafin? Llanc harf, o'r lan, o'r loiw. Diniwed, heb gelwydd na chas. Gref gŵr, oed gwas. Gwaed yn ein gyrru ni ar gyfeilio. Gwaed ar garlam drwy'n gwythiennau. Trobwll y testosteron. Un chwant fel chwyrlu gwgan. Golead y llachar yn wynician Morse code. Save our souls. Pint y peint ac enaid am I. Mae pob alist I bit eich acen. And the house is about to explode.